Hello and welcome back to my channel. Hope kuri ase sob manu bhal ase koina, aro moi bi bhal thaka etu janai di ase. Aji bi ekta video loi na ahi ase. Etu ki ase koile toh, bishi manu etu Aadhaar related issue face hua dikhi kena, specially etu bacha khan laga APAAR bona time te na, school te APAAR bonabo koa time te manu bishi bhag Aadhaar napai, aro Aadhaar paile bi Aadhaar takhan bi reject hua khan dikhi ase, aro Aadhaar khichi kena Aadhaar nahe kena bishi din hua dikhi ase, aro kunba toh bar bar khichibo, bar bar reject hobo, etu dikhi ase issue na. Etu karne etu la related video loi kena ahi ase. Acha, etu age te kiman jon moi ke support kurina ahi ase, sob ke thank you etu koi di ase. Aro narukhi kena support kuri thakibi. Aro kiman jon notun sai ase, please pra like aro subscribe kuri napahoribi. Aro etu video te important lagise koile toh manu ke bi please pra manu ke bi share kuribi karne etu request ekta poila etu rakhi di ase. Acha, koa nishina school te ajikali sob school te Aadhaar mange, Aadhaar card na, bacha khan la Aadhaar card mange, APAAR bonabo karne. Utu ke bishi manu, bishi bacha khan la reject hoi na bi khora bi dikhi ase na. Baba la nam thik nai, nohole school laga academic karne dia aro Aadhaar laga nam thik nai na. Ena alag alag issue log pai na khora dikhi ase. Etu karne moi yate kobole mon aro Aadhaar aro school laga nam, school te apna ki di kena ase, enika Aadhaar bonabo lage dei. Aro school te baba la nam ki di kena ase, etu tu baba la Aadhaar te thaka dei. Baba laga poila tu iman tak strict thaka nai na. Hoile bi ajikali tu online te koa karne tu aro baba la Aadhaar bi lagibo, nohole ma khan la, parents khan la Aadhaar bi lagibo, ena koa karne tu nimili kena khora bishi thaki ase na, dikhi ase. Etu karne ma laga, baba laga nam tu Aadhaar te, takhan la Aadhaar ki kinaka ase, eneka loile bishi bhal na, ena lobo lage na. Number 2 te, school te apni ki di kena ase na, school te apni date of birth submit kura time te, nohole admission time te ki nam di kena ase, eneka hi moikhan Aadhaar ke bi ena bonabo lage dei. Ena hoile tu etu sob tu eki thakile tu eku reject nohobo. Nohole school te ekta nam dibo, aro Aadhaar bona time te ekta nam dibo. Like, school te dia time te tu nijor la nam di kena title nidi rakhibo, aro Aadhaar bona time te aro title dibo, ena hoile tu nimilibo na. Etu karne, aro baba la nam bi, baba la Aadhaar ke alag, aro nijor la nam, parents la nam jaga te, baba la nam jaga te alag na, tai la Aadhaar la tu alag, ena thakile tu, ajikali bishi bhag tu online la kam howa karne etu reject hua dikhi ase. Etu karne, para tak baba la Aadhaar ke ki ase, bacha la Aadhaar te baba la nam ena likhile bhal hobo. Aro school te bi Aadhaar te kina banaise, ena school te bi submit kurile bhal hobo. Nahole apni already school te submit kurina ase koile tu, school laga academic etu certificate khan ke check kurina na, CR book khan ke check kurikena, utu hisab te apni Aadhaar khichi lobo na, Aadhaar hi last te khichi ase koile tu. Etu karne etu koi di ase. Kile koile tu, etu olop bi milai na koile tu, poila poila tu manu pa likhi, hat pa likhi na. Etu karne eni accept hoi thake. Ajikali tu system pa ekbar reject hoise koile tu, etu tu proceed hobo napare na. Online te kam kura khan pa jani thakibo. Ekbar computer ba system ba etu entry kura time etu nimili tu karne reject hua piche tu aro kiman entry kurile bi aro najabo. Ena ase na. Etu karne para tak Aadhaar te kina ase, school la ke bi ena dibo lage. Baba la Aadhaar ke kina ase, eneka nam bi para tak bacha la, baba la nam ena, parents la nam ena dibo lage de. Etu poila etu koi di ase. Aro nam likha time te moikhan etia sabi first name, middle name, last name thake na, tinta dile bi eku nai, duita dile bi eku nai. Hoile bi tate para tak initial nidibo de na. Poila poila tu initial bi khai thakise, kunba koi thaka tu ekta time te tu initial tu major te lobo lage, ena bi koi thakise. Hoile bi ajikali tu para tak initial naloi bhal ase de. Kile koile tu initial jaga te tu olop dukh pai de. Online kam kura time initial tu bishi bhag tu nakhai. Like, PAN card banaise koile bi apni la initial ekta halise koile tu etu nakhabo na. Kotha kotha moi L loi ase na. L tu hoile initial ase. Papa la nam ase. Ena hoile PAN card banaise koile tu full dibole olai de. Moi la example loi kena koi ase. To full loa piche te alag jaga te card te kina print kuribo koa time L hali di na. Ola tu olai jai de, hoile bi system te check kurise koile tu L ena tu napai. Full papa la nam pai. Etu karne initial loise koile bishi dukh pai de. Aru especially Indian passport khan bana time te na, passport khan bana time te tu etu initial thakise koile tu bishi dukh pai de. newspaper te declare kuribo lage na, L tu itu ase, nohole tu apni la A initial di na ase, A tu itu ase na, itu papa ase na, itu papa la papa ase, ena declare kuri kena passport khan bi banabole olai na. Ena dukh pa, moi suku pa bi dikhi na ase, ena dukh pa khan dikha karne etu koi di ase de. Etu para tak initial naloi na, title dibo pare, hoile bi para tak initial khan tu moikhan avoid kuribo na, etu koi di ase. Aro parise hoile special character khan na, hyphen khan nisina, slash khan nisina, hoile dot khan bi nidia bhal de. Etia naam likha time te na, para tak niju la naam likhibo, parise hoile tu niju la title likhibo pare de. Etu karne etu koi di ase. Secondly, na, Aadhaar bona piche te Aadhaar nahe koina manu bishi rukhi thake na. Aadhaar aha nai o, Aadhaar aha nai koina na. Ajikali tu post pa tu Aadhaar original tu iman aha tu moi nadikhe de. Kunba kunba la aha dikhi ase, hoilebi bishi bhag tu etu Aadhaar post pa aha tu iman nadikhe. Aro ahile bi time loi na. Etu karne moikhan niju online te pra download kurina lobo lage. To Aadhaar tu na. Aro etu Aadhaar kiji kena generate hoise na howa nai na. Etu sabo koile tu moi link description te rakhi dibo. Etu video ke sai na mane Aadhaar tu generate hoise na howa nai koina status check kuribo paribo apna na. To check kuri na jodi Aadhaar tu successfully generate hoina paile tu etu apni khan jai kena dukan te bi download kurina bi print kurina lobo pare. Nohole niju la ghor te computer ase, nohole tu printer ase koile tu tate download kurina bi print kuribo pare. Dei. Hoile moikhan Aadhaar ke rukhi thakibo, to time lobo aru moikhan la kam tu naperai thakibo na. Etu karne etu koi di ase. Aru Aadhaar moikhan check kura time te reject, kunba reject hoina pai de. Aadhaar tu at the most na maximum 90 days loi de generate hole na. After 90 days tu etu tu aru kichibo lagibo. 90 days piche te apni la Aadhaar aha nai, etu generate howa nai koile tu etu tu notun kichibo lagibo. Kile tu waiting time tu 90 days ase na. Apni check kura time te, Aadhaar check kura time te, status check kura time te, apni la Aadhaar tu reject hoina paise na. Ena hoile tu acknowledgement slip te likhibi de. Etu karne reject hoa ase, mane reject la reason tu likhibi. Kunba tu documents na, apna la documents aru details check kura time te na, tate defect thakise koina likhi na pai. Moi kunba example dekhai dibo screen te. Nohole kunba la tu apni ba fill up kura na, form te fill up kura address alag ase, aru apni laga document submit kura Aadhaar alag hoa karne, etu naam address khan alag hoa karne reject hua bi thake. Kunba tu biometric thik nohoi na bi, nohole papa khan la, parents khan la biometric nakha karne bi reject hua bi thake de. Etu karne para tak apni khan Aadhaar notun kichibole jaise koile na, apni khan Aadhaar notun kichibo koile tu etu reject hoina thaka reason dekhabo lage de. Etu dekha nagole apni khan bar bar Aadhaar kichi thakibo, bar bar aru reject hoi thakibo. Etu karne bishi manu Aadhaar kiman bar bi kichiso aha nai o, ena koina ahi thake na. Etu karne apni kiman kichile bi nahibo. Kile koile tu apni etu purana reason tu ki ase, kunba reject hoina thakibo, nohole kunba tu status tu check nokuribo na, Aadhaar naha, aha bi najane, dui bar kichi thakibo. Kun jana first wala kicha ki bi ahina thakibo pare na, apni status check kuribo lage. Etu first wala aha piche te bar bar kichi thakile tu duplicate ena he olai thakibo lage. Aru Aadhaar tu nahibo na. Etu karne acknowledgement slip bi naharabo lage. Aru notun re-kichibo koile tu, Aadhaar kichibo koile tu, etu purana status tu ekbar check kuri kena reject hoina paise koile tahan ke Aadhaar kicha khan ke etu dekhai kena, "Ai, moi etu karne reject hoise ko na. Poila bi dui bar, tin bar kichisile, ena reject hoise ko na." Bhal para koina kichibi. Ena hoile tu apni la Aadhaar bishi reject nohobo. Kile kunba manu tu Aadhaar tin bar kichise aha nai, char bar kichise aha nai. Kunba tu bar bar chai thake na, duplicate, duplicate koi na, first wala he generate hoa najane, ena bi kichi thake na. Etu karne etu issue bishi dikha karne etu koi di ase. Etu para bishi thake hoile bi, ita moikhan face kura main issue tu etu dikha karne etu video short te ani di ase. Kiman jon sai dise, thank you. Aro etu video tu koa nishina important lagise koile tu na, manu ke bi important hobo bhabna kurise koile tu, please pa manu ke bi share kuri dibi de koina etu video ani di ase. Sai dia karne thank you so much. Next video log pabo de. Bye bye.